ジマルト株式会社新経理の山田と申します。本日ですね、質疑応答タイムということで、今まで事前にですね、皆様からいただいております質問の中からですね、いくつか同様の質問をいただいておりますので、その中のですね、内容的なもの、似たようなものをちょっとまとめまして、まずは回答させていただくということで、まとめさせていただきたいと思います。時間限られる中でのですね、質疑応答ということで、まずはそのところから進めさせていただきたいと思います。まずですね、とても多く寄せられたご質問の中でですね、グロナスもそうなんですけども、eCallにも共通するんですが、対応の時期等に関してですね、ご質問いただいてますが、この辺はプレゼンの中にですね、大体これぐらいの対応の時期ということで、回答をプレゼンの中でさせていただいているかと思いますので、対応時期についてはですね、割愛をさせていただければと思います。次に非常に大きく質問をいただいたのはですね、その企画についてですね、この企画についてその内容とかですね、細かいそのテストケースということに関して皆さん非常に不安な点とかですね、あと今後どういうようなスケジュールでいくかというところが出てきてるんですけども、この辺をですね、今日は欧州の方から専門家が来ているということで、お二方も合わせてですね、聞いてみたいと思います。So with respect to what is ongoing in, let's say, we have the following standards, like I already showed during the presentation with the information provided by the European Commission. This is also part of the presentation material we have available. So on this slide, you have already seen, we see all the standards that are required to implement the vehicle part, the mobile network part, and also the public safety entry and call center part. All standards are described here. There's no one missing. These are all. If you're going to implement all these standards, you have implemented eCall. Just to add to the points that Marcel-san made with respect to the standards, you need to be aware that currently there are 25 revisions of the standard 16062, which is the high-level AC, which is the one right at the second from the top, and they were placed before the SEN working group on the 5th of December, and they should process through the voting procedure hopefully by the early part of January 2013, and then will be published as a draft standard prior to the voting process for agreement. But all of the standards that you see, all of the standards that you see, if they have the designation EN in front of them, they are published
they are agreed, they are set. And as I say, the only one that will change at this present time is 16.16062, and that will be revised in 25 different areas. We can provide what the proposed changes are, we have those. Hero undertook all of that work and submitted that to SEND. As you can see, it's just that top one which is the operating requirement and the high-level application. It's 16062.で、この規格に関してはですね、この中に例えばコネクタの規定があるのかとかですね、いろいろな規定があるのかということが質問があるんですけども、この辺はどうなんでしょうか。いろいろこれを使いなさいとかですね、アンテナを使いなさいというようなそういうところまで含まれた規定というのが存在するかどうかっていうのが多く寄せられているんですが。In respect of that particular level of detail, no, they are not included in the standards. However, I would expect to see some of that detail in the specifications, which should be coming out early January in draft form next year, which will come from DG Enterprise. The other part that Marcel has just reminded me, in respect of the manual activation button, which is part of the European eCall specification, or standard, should I say, that it does say that there will be a button inside of the vehicle which will be capable of manually activating the eCall. There is a great deal of discussion taking place to try and define how that button should look, what it should look like, and its function and its action. So whether you have to press and hold, what the button will feel like, whether it's illuminated, whether it's red, green, but that discussion is taking place now, and it is anticipated that it will follow part of the ISO standard, so it will have more global appeal to it. あとですね、皆様のご質問の中で多かったのが、今お伝えしたような規格の中にいろいろなボタンの形状とかそういうものも話し合われているということなんですが、実際事故が起きたとき、何か問題が起きたときにそれをどのように責任を取ってカバーするのかというようなご質問も非常に多くてですね、その規格を守りさえすれば守られるのかとかですね、その規格と実際その車のですね、何か起きた時の関係というのをご質問を多くいただいているんですが、その辺はもうすでに何か規格の中に含まれているということはあるでしょうか。There has been a great deal of work, and as you can probably imagine, a lot of discussion that has taken place. It's not described as responsibility, more as liability. And the decisions that have been made so far is that each part of the eCall chain is put in its separate compartment. So the limit of liability, for instance, for an in-vehicle system supplier stops if it can be proved that the in-vehicle system operated correctly. Then that's their liability is then discharged. So the issue would then pass across to the mobile network. Now, their particular realm of liability is far more difficult to quantify. Just purely because there's not a mobile signal doesn't make them liable. What could possibly happen is if it could be shown that that the in-vehicle system had operated correctly, had bundled the minimum set of data correctly, opened a voice channel and transmitted it,
and then for some reason something had gone wrong in the mobile networks, then possibly something could be said about liability there. And then the final part of the chain is at the public safety answering point. Can that organisation receive the eCall effectively, decode the minimum set of data, visualise it, and also maintain voice contact, and where necessary initiate a callback or pull new data from the car. So that's how the responsibility is currently being looked at. And just to add one sentence, if you look at the bottom, you see the NAD, then you see the MNO, and then you see the PSAP. Read, instead of the NAD, read a regular mobile phone, just to give you the impression. And then you read the entire sentence, mobile phone, mobile network, emergency call center. This is what we already have today. Who is liable for what today? The same answer is the answer to the question that has been arising just before. ここまではですね、ちょっと eCall のところを特化したんですけど、せっかく電話にですね、ロシアのクロナスの専門家の方も待機していらっしゃいますので、ロシアの状況も、似たような状況かどうかというのを合わせて確認をさせていただければと思うんですが、そこは確認していただけますでしょうか。あとロシアの方のですね、ロシアの方では英語のWhat
ロシアの状況というのが、今お話があった内容なんですけども、随分時間がかかってしまったんですが、この法規制のところ一番、質問も多かったんですけども、今この時点でですね、皆様からのご質問もし今聞いた中でですね、法規制関係のものでここはどうしても聞きたいということがあれば、eCallプロナスに関してですね、ちょっとご質問いただければと思います。で、一ついくつかあと共通した点であったのが、ロシアの使用書に関しては英語版っていうのがあるんですかというようなご質問があるんですけども、これに関しては英語版はあるということですね。ただ、出てくるのが少し遅くなるような形で、英語版は出てくるそうです。この使用関係のところでどなたかご質問あれば挙手をしていただければと思います。どうぞ。すみません、宮本と申します。明確な答えが得られるかもわかりませんが、ロシアの方なんですけども、ドラフト版を出すターゲット日程というのはもうちょっと明確にならないということですね。ロシアのこのドラフト版のですね、出るタイミングなんですけども、もう少し前もって、これがクリアにならないかということなんですが、電話の方がご都合の関係で、切れてしまったということなので、もし白石さんの方でご存知であれば。この後の質問については、ユニオンの方で確認をさせてくれということなので、まず伝えたいと思います。今のすみません、ドラフトは、時期について前もって分かるかどうかっていうところが、今まではクリアじゃなかったと、いうことなんですけども、ちょっと私の方から今日ご覧いただいた資料、前回11月の14日の資料、これスペシフィケーションワーキンググループでのロシア、その時も彼がプレゼンテーションをしたんですけれども、その時の資料を持っている方はおそらく今日のやつを見て、1枚2枚アップデートしてるなというふうに、発見された方もいらっしゃると思います。こういう形でほぼ1ヶ月2ヶ月ぐらいのサイクルで、対外的にオープンにしていくというやり方を彼の方はしていますので、そこに大体次のドラフトがどれぐらいだというような書き方をしております。そういう意味で今日ある資料、それからさっき彼が言ったのが向こうおそらく1ヶ月2ヶ月ぐらいの見込みであるというふうにご理解いただいてよろしいかと思います。でそれ以外に今日彼がコメントしなかったドラフトといろいろ質問があった場合には彼の方に質問として投げたいと思います。一般的には今日書いてないことについては今まだ決まってないということで、向こう 1,2 ヶ月ぐらいにしたらそれについて進捗が、ある場合があるというような大体つかみ方というふうにいただいてよろしいんじゃないかと思います。法制関係のところで何かございますでしょうか。一番質問が多かったのですね。それに関連する質問なんですけれども、この法制化の動きというところで、自動車会社さんもメーカー、部品メーカーさんですね、気になるところではヨーロッパ、ロシア域外での活動というのはどうなんですかというご質問もですね、数件寄せられているんですが、この辺はアンディさんの方で、ご存知でしょうか。ヨーロッパ、ロシア域外ですね。Thank you. As far as I'm aware at this present time, the two areas that we're talking about, so that's GLONASS Union for Russia and eCall for Europe,
those are the only two that are operating at a national level for free service. So there's no other legislation. Have you got anything on your slide? Those are the only two areas where legislation is currently being looked at. We will make available, of course, at the earliest opportunity, the relevant passages of legislation. One was made available last week, which deals with the PSAP area, which will become law in January. We're still waiting for the standards as they affect type approval, which in itself is a regulation which will be law. Once we get a draft version of that, we will be asked to comment. So it is in our own interest to ensure that this is put to the widest possible audience. この認証に関するところで、少し外れた形になりますけれども、ではこの認証をYLP さんの方で取れるのかというようなご質問をですね、いくつかいただいていて、認証関係にもなると思うんですが、この辺に関して、中川様の何かありますでしょうか。もちろん私ども、皆様方のサポートをできる限り円滑にできるような環境を作ってまいりたいと思っております。ただ私どもの本旨はこの環境設備環境をきちっと整備してオペレートすることでございますので、ちょうど今日展示されていたようにこの分野ではテスティングカンパニーさんですね、いろいろ活動されております。ですから我々の設備環境を活用してそういうテスティングサービスさんのサービスとして認定を受けるというようなことも考えるのかと思います。詳細はどういう認定に対しての条件というものがかかるかということにもよりますけれども、得意なところと同士で協力しながら皆様方に最善のサービスを提供できればなと思っております。あと今回のプレゼンの中でですね、オペレーションのその費用についてということで、皆さんなんかのご質問がですね、今回この会場の中から随分寄せられておりまして、費用が無償だということで何度か出てきましたので、その無償の費用をどうやってカバーするんですかというような共通の質問が出てきているんですが、これに関してはどうでしょうか。無償で提供する、どのように無償で提供するかというところですけども。Before we come to that point, we would like to address two things, at least for what's ongoing in Europe, with respect to certification and also periodical type approval inspection. Certification, there is one box missing on this slide, which is a task force CERT for certification, which already has been closed, so it should be on this slide. Another box. We will approach European Commission about this. It's missing here. And this CERT box has been closed. There are recommendations made by this task force which have to be picked up. So regarding certification, there are also ongoing activities right now. How to certify, and in this respect, I assume, my view, ethical will play a bigger role as well. I can also report that we have discussed this during our last supervisory board meeting within ethical. The next topic is this green box, like you see it here, PTI, periodical type approval inspection, and as you see, one of the task force is actively working on these periodical type approval inspections. So with this, I would like to close that question and come back to the next question, where it is about how can it be that this topic is free of charge. Again, quite simple. Grab the mobile phone out of your pocket. Your 112 dial is free of charge. Who pays that? It's a matter of inner security and safety, and that means every country in
European Union, that means the 27 member states, each of them is responsible for inner safety and security. The emergency call services is a service by the member state to each inhabitant of that country, free of charge. So if at home you pick your phone, you dial 110, 112, whatever, it dials the emergency call, this is free of charge. This functionality, which we are now going to implement into the vehicles, for the end user will be free of charge. Of course there is cost. The cost will be put in that vehicle, that's also clear. It's a similar cost like the European Commission has decided that every car should have electronic stability control as of a certain date. This is also additional cost, but this is reflecting inner safety, security of the people that are using the roads in the countries in Europe. So yes, the end user has to pay for ESP, yes, the end user has to pay for the airbag, that's fact. But we think there are a lot of additional things that later on will be done with the same telematic communication unit as well. In the other words, put it in the other direction, if you see all new equipped vehicles already today, many of these vehicles are already equipped with a kind of telematic box. So it's on the hand lying that these will emerge, that these will migrate in future use. And I can tell you, at least as an expert for communications, the difference in those two applications is not big. It is quite simple. If you come later to me, I show you two modules that incorporate. One is a regular standard machine-to-machine module, and the other one is an automotive-grade eCall module. There are big differences with respect to the manufacturing process and other quality processes of these devices, also with respect to the development itself. But both devices are pin compatible. That means, theoretically, the development of the design, the IDS, would have been also according to automotive standards, like for example, in this case, I can state Fujitsu 10 has done, then you would have a device that is running according to the specifications today available by the European Commission or brought in via the European Commission. 限られた時間の中での質疑応答ということで、もうすでに時間をしているんですが、せっかくの機会ですので、皆様からですね、一つ二つ最後挙手をいただいて、ご質問があればご質問いただければと思うんですが、何かございませんでしょうか。せっかくの機会なので。経営総研の平林と申します。素晴らしい説明ありがとうございます。ちょっと経営総研ということで、キャリアとしてちょっとご質問させていただきたいところでございます。GSM でeCallを実現するということでございますが、オートモーティブとモバイルフォンとではライフサイクルがだいぶ違います。で、ヨーロッパのテレコムキャリアは、オペレーターは、例えばこの GSM を eCall のために20年間維持されるんでしょうか。端的な質問ではございますが、その辺何か協定とか法律的に決められたことがあるんでしょうか。その辺教えていただけますでしょうか。The answer is quite simple. How many machines do you think right now in Europe are already equipped with a SIM card? For example, for metering. So I can remember about 4 or 5 years ago in the northern part of Europe, millions have been invested to equip those countries, that these power meters at homes, with this kind of connectivity. That's one comment. So it could be, what are these countries going to do? Are they going to invest again millions of devices? That means millions new kinds of connectivity. It could be an option. Could be. Another point is we're also talking about coverage, and I am a freak. You can see it from here. I tried to get around it, but I did only, let's say, had the opportunity to withhold it for 2 years. Then I had to give up. I am a freak.
And I'm the first one that probably will run around with something that has LTE inside when it's with respect to eCall as well. But if it's about the coverage within Europe, and also the coverage about the services we would like to offer to our customers, and that's also fact today for the TSP solutions that are brought also by the OEMs today in the market. Coverage is everything. And I tell you, it's Murphy's Law. If something goes wrong, then definitely it goes there wrong where you don't want it to be wrong. Now if you look at Europe today, and you look at the 3G networks, you look at the LTE networks, can you grant coverage throughout Europe? What happens if 3G or LTE is not available anymore? What will happen? Well, from the LTE we'll drop back to 3G, okay, fine. What happens if then 3G is not available anymore? Oops, no 2G anymore? I don't think this is going to happen. So in other words, what I expect will happen in the future. 2G will be there. How long? Good question. For sure, another 20 years. I'm sure. But this is my opinion. 時間も随分押してきましたので、質問はですね、以上にさせていただければと思うんですけれども、皆様から非常に多岐にわたるご質問をいただいておりますが、大変恐縮ですが、質問は以上にさせていただければと思います。どうぞ。ちょっと先ほどのロシアのドラマスキーさんとちょっと話しましたので一つ言いますと、さっきのフリーオブチャージに関するところなんですけども、どうやってそういうビジネスモデルでカバーするかにつきまして、今日12ページでいろんな箱の絵が描いてあって、薄い白とブルーと濃いブルーがあって、ミニマムいわゆるマンダトリーでない、ブルーの場合はマンダトリーでないですよということを今日彼はもう一度繰り返していたかと思います。それと今日の最後の彼のページ14ページの IVS ユニフィケーションについて、いわ他の特に彼が今日強調してましたのはフリートマネジメントとデジタルタコグラフ、このあたりのユニットとのユニフィケーションによってコストダウンできないかということを今日2つお話ししましたが、実はこの部分を今日このために今回のプログラムのためにですね、彼が追加してくれた部分でございます。いわゆるマンダトリーについてはフリーオブチャージ、じゃあそれどうするのかというところで今言ったようなあたりを考えていきたいと。ただそれについてはまだ課題があるんだというところが今日彼の方が、伝えたかった部分でもございます。ちょっと先ほどの質問に戻っちゃいましたけど、そこだけ付け加えていただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。まだこの後ですね、懇親会に参加される方は引き続きエキスパートの皆さんがですね、懇親会にも参加しますので、ぜひこの機会にいろいろ質問をしていただくというチャンスをですね、懇親会の方でも持っていただければというふうに思います。質疑応答は大変恐縮ですが以上で終了させていただきたいと思います。